Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Дышетӥсьёс, гурт поселенилэн администрациез, гурт удысын ужасьёс огдырлы тылпу кысӥсь луизы. Эгра ёросын асьсэ мылкыдзыя тылпу кысӥсь дружинаослэн ӵошатсконъёссы ортчизы. Пудо но тылобурдо возён интыосты ӟеч югдытӥсь лампаос но вуэз индукция амалэн шунтон арбери. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскисьёс наукая ӵектосъёссы бордын тыршо. Шулдыр, шуландыр сям но ымтэм-кылтэм кырӟанъёс возьматозы кезъёс Элькун Гербере люкаськем калыклы. Шулдыръяськон ортчоз 20-тӥ инвожое Кез вӧзысь Юски югурт вӧзын. Ижкарысь Кам шур вамен лэсьтӥськись выж доры нуись сюресъёс тупатъямын луозы. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв ивортэмъя, соя вераськонъёс ортчытэмын ни вице-премьер Аркадий Дворкович дорын но Россиысь транспортъя министерствоын. Та ужъёслы 2 миллиард манет пала коньдон вуыны быгатоз. Ӵектос Кам шур вамен выжез лэсьтон улсын быдэсъяськоз. Тупатъямын-выльдэмын луоз сюреслэн Кам шур дорысен Башкортостаны нуись люкетэз но. Кунгож дорысен люкетсэ тупатъялозы бускель улосъёсысь сюресчиос. Выж лэсьтӥське кун но нимаз ужбергатон огазе кариськыса. 30 процентэз уксё тыриське бюджетысь, 70-зэ лэсьтӥськись организация висъя. Выж лэсьтонлэн кулэлыкез бадӟым кызьы Удмуртилы, озьы ик быдэс кунмылы. Угось со шор, Приволжск но Урал федерал округъёслы транспорт но экономика ласянь герӟетъёс тупатыны юрттоз. Огъя ужъёслы 14 миллиард манет кутэмын луоз. Выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны быгатозы ини ар пумын. Нош проектын чаклам ваньмыз ужъёс кайта быдэстэмын луозы. Ар пумын пенси удостоверениос сётъямысь дугдозы. Со герӟаськемын страховой пенсиос сярысь кат улонэ пыӵаны кутскемен. Соя удостоверениос сётъялозы на бланкъёс бырытозь. Пенси фондысь ӧнерчиос верамъя, соос ар пумозь тырмозы на. Туннэ Удмуртиын 435 сюрс котыр пенсионеръёс лыдъясько. Лыдзы арысь аре йылэ. Азьланяз пенсие потӥсьёслы удостоверениос интые справкаос гинэ сётъялозы. Удостоверениын сямен ик отын ваньмыз пыр-поч гожтэмын луоз. Соя пенсионеръёс кун ласянь сётӥськись пӧртэм капчиятонъёсты басьтыны быгатозы. Дышетӥсьёс, гурт поселенилэн администрациез, гурт удысын ужасьёс огдырлы тылпу кысӥсь луизы. Эгра ёросын асьсэ мылкыдзыя тылпу кысӥсь дружинаослэн ӵошатсконъёссы ортчизы. Туэ соос 11-тӥзэ радъяськизы ни. Эгра ёросысь котькуд гурт поселениын асьсэлэн тылпу кысонъя дружинаоссы вань. Тылпу потон учыръёс дыръя нырысь ик соослы бадӟым оскон. Угось ёрос центрын интыяськем тылпу кысонъя частьысь машинаос гуртэ вуытозь трос дыр ортче. Кытын сыӵе урод учыръёс луо, везде участвовать каро милям дружинникъёс. Мадёно ке, Кушъялаез тани, Кушъялан последний раз вал пожар недавно. Отчы нырысь ик вуизы асьмелэн доброволецъёс. Соос начинают тушить карыны пожарез. Соос первыми. Собере вуо уже самые основные части, пожарная охрана. Сэп муниципал кулэтэтлэн тӧроез Павел Перевозчиков ачиз но тылпу кысонъя дружинае пыриське. Шукрес учыръёс дыръя солы нырысь ик ивортон вуэ. Милям вань, можно шуыны, приспособлениосмы, вань бочкамы, 10 кубикъем, тракторен нуиськом, отын пуктэмын пожарный помпа, может кысыны соин. Озьы ик вань на пожарный машинамы, кудзэ возиськом, быриськомы возьыны асьме кужымен. Нимаз водитель возьыны коньдонмы ӧвӧл, шуэ Павел Перевозчиков. Соин ик кӧня ке ӝегатсконъёс луо. Нош огъя ваньмыз рос-прос радъямын. Ӵошатсконъёсын ас мылкыдчиос быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Куронъёс зэмос тылпу потон учырын выллем. Дружинник ваньзэ ӝог но куронъёсъя лэсьтыны кулэ. Угось тылпу дыръя янгышъёс ыштонъёсы вуттыны быгатозы. На сегодняшний день в Эгинском районе произошло 12 пожаров. К сожалению, на двух из пожаров погибли люди, два человека. По сравнению с прошлым годом идёт небольшое снижение количества пожаров, но последние дни, когда установилась жаркая погода, количество пожаров и загораний значительно выросло. Туннэ Эгра ёросын асьсэ мылкыдзыя тылпу кысӥсьёс 200-лэсь уно лыдъясько. Ӵошатсконъёс бере МЧС-ын ужасьёс шукрес учыръёс дыръя юрттӥськемзы понна тау каремзэс веразы. Нош вожвылъяськонын таяз радэ удалтӥз Эграысь командалы. Со ёросысь данзэ утёз элькун ӵошатсконъёсын. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын 19 пляжъёс пӧлысь сизьымез усьтэмын. Со Ижкарын, Можгаын, Уваын, Чекерилын но кык нылпи лагерьёсын. Отын вулэлэсь пыдэсыз сузямын, спасательёс юнматэмын. Мукет ву объектъёсын пыласькыны лэземын ӧвӧл на. Берло нуналъёсы куазь салкымгес кариськиз ке но, ву дурысь калык уг бырылы. Ӵемысь отчы кыстӥсько нылпиос анай-атайёстэк. Нош со шудтэм учырен йылпумъяськыны быгатоз. Туэ ньыль пиналъёс вуын бырыны шедизы ни. Соин ик ӧнерчиос сак луыны, нылпиосты чакланы курыса вазисько. Угось тросаз пляжъёсын эскерон уж уг нуиськы. Элькунысь шуръёс вулэн ӟечлыкез уродме, сое возьматӥзы берло лэсьтэм эскеронъёс. Шуръёс кырсьӧмо отчы урод вуос сюремен. Туннэ Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениез Удмуртиысь вань каръёсын, озьы ик Игра но Ува посёлокъёсын телефон пыр меӵак герӟет радъязы. Ӧнерчиос кодкыль висёнлэсь утиськон амалъёс сярысь валэктӥзы. Туэ энтеровирусэн черлан 19 учыр пусъемын ни. Кылем арлэн та вакытэз сярысь со кык поллы трос. Пӧсь куазен но пыласькон вакыт кутскемен энтеровирус инфекция эшшо но шаплыгес шеде. Соин ик ӧнерчиос ошмесысь но колодчаосысь вуэз юыны уг лэзё. Сое быректоно яке нимысьтыз посудае лэзьямзэ басьяно. Удмуртиын котькуд кыкетӥез сямен лемтэй боррелиозлэсь вируссэ нуллэ. 11 процентэз векчи лулозъёс адямилы энцефалит паланы быгато, 8 процентэз эрлихиозэз, 5 процентэз анаплазмозэз. Роспотребнадзорысь ӧнерчиослэн ивортэмзыя, та вакытлы 7 сюрслэсь ятыр адямиос юрттэт курыса эмъясьёслы вазиськылӥзы ни. Соос пӧлысь ньыльмос люкетэз пиналъёс. Вазиськисьёс уката ик трос Ижкарын, соос пӧлын энцефалитлы пумит прививка пуктэмъёс трос ӧвӧл. Арлыдъемъёс 8 процент, нылпиос 11 процент. Ӧнерчиос та вакытэ тэле ветлэмлэсь ало, нош мынӥды ке, сак кариськыны куро. Ӵекто репеллентъёсын пазяськыны, дӥськутэз, вылтырез ӵемгес эскерылыны. Шутэтскон нуналъёсы Удмуртиын 70 пала кудӟем водительёс ӝегатэмын. Со сярысь ивортэ кун автоинспекция. Троссэ ӝегатыны юрттӥзы огшоры адямиос. Соос шӧмаськем йырын руль сьӧры пуксемъёсты синйылтыса, катрадлыкез утисьёслы жингыртӥзы. Кудӟем йырын руль сьӧры пуксисьёсын сюлмаськытӥсь югдур возиське. Со понна 30 сюрс манет штраф чакламын. Озьы ик кык арозьлы правотэк кыльыны луэ. Озьы ке но, таӵе учыръёс шаерамы уг кулэсмо. Юонэн сэрен сюресъёс вылын луылӥсь шудтэм учыръёс уг сино. Уно адями бырыны, сӧсырмыны шеде. Соин кун автоинспекция калыклы вазиське: кудӟем водительёсты синйылтӥды ке, полицие жингыртэ. Ӟеч югдытӥсь лампаос но вуэз индукция амалэн шунтон арбери. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскисьёс ӵектосъёссы бордын тыршо. Визьпогъёслэн проектъёсынызы тодматскиз Вероника Ваулина. Со люксметр нимаське. Та приборен мертало освещённостез. То есть, озьы карыса, со возьматэ, кӧня вань интыосын, кӧня тыл пиштэ. Константин Белых куинетӥ курсын дышетске. Гурт удысъя кун академиысь вуоно тодосчи аспӧртэм лампаос малпаз. Ужез кутӥськоз курег вордон удысын. Отын бадӟым инты басьтэ тыл. Егитъёс дась ини кылдэм арберизэс предприятиослы дэмланы. Ужзылы патент но басьтӥзы ни. Та милям светодиодный светильник. Та светильник милям, ну, тыршемын курегъёслы. То есть та светильникмы сётэ равномерной освещённостез. Курегъёслы, ну, тыл везде, этот, шонер пиштэ ке, ну, курегъёслы со умойгес. То есть курегъёс пузаны ӟечгес, пузало ӟечгес, будо, ну, тоже умойгес. Кыӵе паймымон, тылэз шонер пуктон юрттэ предприятиослы ваньбур поттонэз йылэтыны. Таӵе лампаос предприятиосын уг кутӥсько на. Мукетыз визьпог Андрей Корепанов. Солэн ӵектосэз уже кутӥське ини. Нимаське «Вуэз индукция амалэн шунтон арбери». Со кулэ, допустим, юртъере отопление пуктыны, озьы ик кулэ пудо-животъёслы, допустим, ву песятъяны, озьы ик соин выро нефтяной производствоын, со кулэ, так, маке пищевойын со кулэ тоже озьы ик ву шунтыны. Со кулэ ву шунтыны, во-первых. Кӧня мощностез, со нямда ик объём со шунтоз. Вуэз шунтон тӥрлык бадӟым но, кужымез но трос, пайдалык но сётоз сомында ик. Таӵе ву шунтон тӥрлыклы академия патент басьтӥз ни, но воштонъёс пыӵатон бордын ужано на. Али милям первоначальная цель, Та индукционный нагревателез лэсьтыны пичигес, малы ке шуоно дунъёс кортлы дунояло, соответственно, дуныз тоже дуноя милям солэн. Сое дунзэ пичигес карон понна милям, ну, габаритный размеръёсмес пичигес лэсьтыны выриськом, со вылын али ужаськом. Ватсаны луэ на автоматика. Ӝоген ини егитъёс ужзэс йылпумъялозы. Улон азинске, азьланьын, оло, бадӟым предприятиосын таӵе вушынтонэз пумитаны луоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шулдыр, шулан дыр, сям но ымтэм-кылтэм кырӟанъёс возьматозы Кезъёс элькун Гербере люкаськем калыклы. Тулыс бушы ужъёслы, йылпумъянъёслы сӥзем шулдыръяськон ортчоз 20-тӥ инвожое Кез вӧзысь Юски-Ю гурт вӧзын. Кызьы мыно дасяськонъёс но мар тунсыкозэ дася куноослы Кез ёрос, тодӥз Александр Бикузин. Кез ёрос 20-тӥ инвожое дасо сюрс пала адямиосты пумитаны дасяське. Та вакыт лап липетъёс лэсьтон ужъёс мыно. Пӧсь шундылэсь но зор-котлэсь ватскон инты мед луоз. Та липетъёс улэ ик пӧртэм огазеяськонъёс но делегациос интыяськозы. Дыр вань на, ужъёс ас вакытаз быдэстэмын луозы, шуо лэсьтӥськисьёс. Наверно, вуттом, малпасько. Тань материал вайизы али, субботэ но ужано, наверно, луоз. Таяз субботэ, ну, сояз но, может, ну, вуттыны-то вот, вуттом. Самой со зор улэсь как раз ик чакламын со, отын тарпаулин нимаське материал, соин покрывать каром крышазэ, липетсэ, шуо да. Герберын пӧртэм площадкаос ужалозы. Нимаз сэрег нылпиослы, батыръёслы сӥзем площадкаын котькуд мылкыд карись кужымзэ мертаны быгатоз. Кырӟан-эктонъёсын но кӧня ке сценаос ужалозы. Кылтэм-ымтэм кырӟан, милям ёросамы кудзэ кырӟалляло вал милям пересьёсмы. Самой, шуом, пересьёслэсь кырӟанъёссэс озьы ик эктон, но милям гожтэмын кырӟан авторской, яратоно Кезмы сярысь. Туэ нырысьсэ Герберын шуланы яратӥсьёсты огазеялозы. «Шулдыр шулан дыр» нимо нимысьтыз площадка ужалоз. Вань мылкыд карисьёсты ӧнерчиос узьы-гумы, пӧртэм шулан арбериос лэсьтыны дышетозы. Али асьмеос адӟиськомы, кытын ми пумиталом вань куноосты быдэс Удмуртской Республикаысь, со сяна луоз площадка милям «Шулан дыр». Та милям традиционный мероприятие луиз ни Кез ёросамы, соин ик ми малпамы и возьматомы та мероприятиез, та традицимес быдэс Удмурт Республикалы. Кез ёросын Кам шурлэн кутсконэз, соин ик Юски гурт вӧзын ортчоно Герберлэн валтӥсь тодметэз луоз ву. Нош кызьы но ма пыр сое возьматозы шулдыръяськонын, учкыны луоз Гербере вуыса гинэ. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.